Видза оланныд. Эфирын «Вочакыв» уджтас. Неважӧн Выльгортын, Сыктывдінса районын, чукӧртчылісны том коми йӧз, том коми войтыр, асланыс медводдза, сідз шуам, форум вылӧ. И мый сэні вӧлі, та йылысь ми ӧні сёрнитыштам, талунъя миян гӧстькӧд локтіс миян Екатерина Матвеева, бур лун. Да. Ми тэнӧ тӧда важӧн кодь, сы вӧсна мый ӧти-кӧ, тэ велӧдчигад на ещӧ, деревняад велӧдчигад, волін татчӧ миян телевизионнӧй викторина вылӧ, тӧдысь-рытысь вылӧ ворсін, зэв бура, буракӧ, мӧд места, да, босьтінныд республика пасьта. Вот. А сы бӧрын ещӧ тэ миян передача нуӧдан, «Чолӧм, дзолюкъяс». Да, и коді видзӧдӧ телевизор, сійӧ аддзыліс. Но и ӧні, вот ме ачым чуйми, кор кута видлавны, а коді эськӧ волі сэтчӧ Выльгортас коми йӧзлӧн, том йӧзлӧн чукӧртчӧм вылас, вӧлӧмкӧ, и тэ сэні. Сідз артмис. Да, Катя, тэ быдлаӧ удитан. Ну, колӧ. Тэнад уна этійӧ кадыс, прӧст кадыс али кыдзи, или тэ просто зэв активнӧй морт? Прӧст кадыс, ме думысь, менам вообще абу. Абу. Ставыс тыр луныс. Да вообще олӧмыс, ну, сэтшӧм активнӧй, кыдз шунысӧ позьӧ, ну, вот. Гӧгӧрвоа, син восьтін и бергалан, бергалан, бергалан. Да, да, да. Сэсся коркӧ водлан, да, бӧрӧ чеччан, и водзӧ, водзӧ сідзи. Да. Но, гашкӧ, тайӧ бур, но вот висьтавлы. Кыдзи артмис, мый тэ веськалін тайӧ форум вылас? Миян институтӧ волісны... СЛИ. Лесной институт. Сыктывкарса вӧр институт, да. Вӧр институтӧ волісны представительясыс тайӧ организацияяслӧн. Артмӧ, Александр Ермолин и Анна Чуб. Да. Найӧ веськӧдлӧны Коми региональнӧй отделениенас, ну, тайӧ миян республикаын. Найӧ волісны миян леснӧй, висьталісны асланыс удж йывсьыс, мый найӧ карӧны, кыдзи карӧны, ну, юксисны микӧд налӧн, ну, уджнас, в общем. А найӧ кодъяс, кодъяс найӧ? Ну, быттьӧ кутшӧм удж найӧ вӧчӧны? Ну, вот найӧ, выйым союз, Российский союз сельской молодёжи. Ну, да. И сійӧ вот отделениеыс миян Комиын. А, найӧ быттьӧ тані комияс юкӧн. Да. И найӧ сійӧ уджсӧ нуӧдӧны водзмӧстчысьяс, а мыйкӧ ветлӧдлӧны районъяс кузя, челядьсӧ тоже пропагандируйтӧны, мый колӧ, вот, например, вступайтны сэтчӧ. Садьмӧдны том йӧзсӧ, мед найӧ, тэ, может, тадз жӧ бергалісны лунтыръясын, да? И найӧ сідз жӧ юӧртісны миянлы тайӧ форум йывсьыс, мый позьӧ ветлыны, корисны, даже эз юӧртны, а корисны, локтӧ пӧ, лоӧ пӧ зэв интереснӧ, гажа. Меным эськӧ просто зэв окота вӧлі, мися, колӧ регистрируйтчыны сайт вылӧ, сэні, ну, ветлыны, видлыны, мый сэтшӧмыс, аддзывны. А сэтшӧм мыйкӧ сідзи, сідзи, ӧтитор, мӧдтор бара ставыс тадзи ёрт-ёрт вылас воис, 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 менам вуні форум йывсьыд. Сэсся ӧтчыд меным деканатысь звӧнитісны, институт. И шуӧны, Катя, тэнӧ мый, да? Но тэнӧ виччысьӧны. Так и так пӧ колӧ мунны паски нин. Верман пӧ, ну, мися, ладно, муна, мыйӧк. Сэтшӧм ас водзынас петі, муні, ой, и тайӧ форум вылас. А, быттьӧ тэ другысь сэтчӧ веськалін. Да, просто уси тадз сэтчӧ, и всё. Но вот мый интереснӧйыс вӧлі? Тэд кӧ вӧлі интереснӧ абу кӧть? Мен, дерт, вӧлі интереснӧ. Ӧти-кӧ, йӧзыс ставӧн, ну, ас йӧз быттьӧ, кӧть и сӧвсем тӧдтӧмӧсь, но ас йӧз. Кӧть всё равно сиктсаяс, сэтшӧм простӧйӧсь, зэв восьсаӧсь. Ёрта-ёртас быттьӧ нин сёрӧ тӧдӧмыд, кӧть и найӧ вӧліны ыджыдджык меысь, унджыкыс вӧліны ыджыдджыкӧсь, кӧть бы. Из 18 арӧса, из 30 сайӧ, вот, ну, до 35. Вот, найӧ нинӧм эз чувствуйтчы, некутшӧм разница, найӧ меысь ыджыдджыкӧсь ли тӧлкаджыкӧсь, вообще, зэв простӧ ставыс, ну, вот, кокни да бура. Висьтавлісны асланыс проблемаяс, кутшӧмкӧ, ну, кутшӧмкӧ недочётъяс йылысь, и юксисны, и меным. Кутшӧмкӧ сьӧкыдлунъяс, и кыдз тайӧ сьӧкыдлунъяссӧ эськӧ позьӧ, мыйкӧ, венны, да. Да. Вот. А мый, збыльысь кутшӧмкӧ сьӧкыдлунъяс эм али мый том йӧзлӧн, сиктса том йӧзлӧн? Шуасны, телевизор видзӧдысьяс шуасны, тайӧ мый, йӧй. Но ме вот тэчыд юала. Сьӧкыдлун, дерт, кӧнкӧ да мыйкӧ всё равно петкӧдчӧ. Сійӧ жӧ унаӧн висьталісны, менам сэні, ну, туйясыд, шуам, некыдзи мунны, ва вуджны или ещӧ мыйкӧ, вот, мост абу ли, кутшӧмкӧ, ну, вуджан ногыс некыдзи. Гӧгӧрвоа. Том йӧз элясисны коммуникация вылӧ, да? Да. Туй, связь, Да, да, интернет. Ну, интернет, ну, тоже вӧлі сэтшӧмыс. Сэсся уджыс пӧ абу сиктъясын, вообще абу. Кыдз пӧ сійӧ позьӧ вот венны сьӧкыдлунсӧ. И, ну вот. А мый налы код, ну, вот найӧ висьталісны сьӧкыдлунъяс йылысь, да? Ӧтитор сійӧ, дерт, медводдза вочкӧ висьтавны. Мӧд вочкӧ колӧ мӧвпыштны, кыдз сійӧ решитны. Сэн кодкӧ мыйкӧ висьталіс вообще, кутшӧмкӧ петан туйяс? Медводдза луннас миян заводитчис, ну, перво вӧлі тӧдмасим ставӧн ёрта-ёрткӧд, кыдз бы тренингъяс, а сы бӧрти вӧлі пленарное заседание, кыдз колӧ шуны сійӧ. Ну, ми сёрнитім. Ну, шу заседание да и ставыс. Ну, вӧлі заседание, сэні волісны спикеръяс, сэтчӧ министръяс, образования, сельского хозяйства, ну, Госдума, или кыдз сэн, короче. Госсовет, гашкӧ, миян. Или Москва. Нестерова, короче, Госсовет, да. Шатохин. Вот, найӧ волісны. И, ну, ми тоже найӧ ставӧн, ну, кыдз вӧлі в форме диалога, ёрта-ёрткӧд сёрнитісны, найӧ висьталісны ассьыныс проблемаяс, найӧ сы вылӧ старайтчисны, ну, вочавидзны. И унаӧн даже запишитчисны сразу приём вылӧ, медым, ну, ӧдйӧджык сійӧс уберитны проблемасӧ. Вот. А сэсся унджыкыс, ме думаю, зависитӧ ассьыныс йӧзсьыс, нежели чем. Но спикеръяс, ну, наверное, вот татшӧм паныдасьӧмъясыс колӧны сы ради, медым йӧзсӧ ышӧдны медводз. Гашкӧ, не велӧдны, кыдзи колӧ, а гашкӧ, ышӧдны. Мед сійӧ вӧрзяс, неуна мый кутас вӧчны мыйкӧ. Наверное. Сэні комияс вӧліны кӧть тэ кындзи? Комияс. Но збыль кӧ шуны, некодысь ӧти кыв, коми кыв ме эг кывлы вообще. Ставӧн мыйлакӧ, нет, вӧлі ӧти девушка, сійӧ комиӧн висьталіс кывбур. Ага. Тренинг вылын вӧлі колӧ асьтӧ петкӧдлыны, сійӧ заводитіс сёрнитны комиӧн, и вӧлі зэв, ну, нимкодь, мый сійӧ тоже коми тӧдӧ, а сэсся гежӧд, ме думысь, вӧлі. Ну, или просто ещё. Или сы вӧсна рабочӧй кывйыс вӧлі сэні, роч. Да. Бур. Вот. Сідзкӧ, эм на коми, ну, том войтырыс. Сиктъясын. И найӧ кӧсйӧны мыйкӧ карны, мыйкӧ вежны асланыс олӧмас. Водзӧ сӧвмӧдны сиктсӧ. Ну, вот збыль, наверно, вот прям кутшӧмкӧ синмыс ӧзйӧ, мый найӧ кӧсйӧны мыйкӧ карны. Налӧн абу дум, вот кыдзи. Йӧзыс видзӧдӧны, мый абу кӧ нинӧм и некутшӧм перспектива, сідзкӧ нинӧм и кольччынысӧ, нинӧм и вӧчнысӧ, да, сэні. Сійӧ колӧ кутшӧмкӧ туйяс, кыдз шуасны, да, туйяс корсьны, медым пышйыны. Ну, мед мунны мӧдлаӧ, да, карӧ ли, ещӧ кытчӧкӧ. Сэні вот сетлісны тоже заседание вылӧ сэтшӧм юалӧм, коді кӧсйӧ кольччыны сиктӧ и коді кӧсйӧ мунны сэтысь, и мыйла. Да, и мый вӧлі? Унаӧн, вот коді кӧсйӧ, вӧліны унджыкӧн, чем коді оз кӧсйы кольччынысӧ. Юалісны, мыйла ті он кӧсйы кольччыны, найӧ шуисны, вот состав, ну, быдлунъя олӧм, кыдз шуны, ну, проблемаяс ради оз кӧсйыны. Сійӧ жӧ туй, вот сійӧ ставыс, ставыс, мый вот, ну, удж абу, некутшӧм перспективаяс пӧ нинӧм абу, и пӧ кӧсйӧ, а коді кӧсйӧ, найӧ шуисны, мый типа, ну, типа, найӧ кӧсйӧны вот, ну, лӧсьӧдны олӧмсӧ, карны бурджыкӧн, мыйкӧ ассьыныс сэтчӧ. Найӧ эскӧны, мый ладмас. Мый ставыс артмас, сӧмын колӧ неуна уджыштны сы вылын, и ставыс лоӧ бур, мый сиктын олӧмыс водзӧ на мӧдас сӧвмыны. Но бур, кутам чайтны, мый збыль сідзи лоас, и бур, мый том йӧз паныдасьӧны и та йылысь сёрнитӧны. Не, кыдз шуасны, куйлысь из улад ваыс оз визувт, да, колӧ кыдзкӧ сійӧ легӧдны ситуациясӧ. Ну, мед артмыны кутас. Вот, а ещӧ кӧсъя шуны, но вӧлі форумыс, ладно, а тэ тані медводдзаысь быттьӧ менам передачаын, и кыдзи мортӧс ми тэнӧ этша тӧдам. А вот ме, телевизор видзӧдысьяс дзик нин оз тӧдны. Гашкӧ, кодкӧ видзӧдӧ «Чолӧм, дзолюк» да тӧдӧ тэнӧ кыдзи нуӧдысьӧс. А кыдзи мортӧс оз да, а ме кӧсъя правильно ме кӧ ставсӧ висьтала, вот меным это, окота торксьӧ. Тэ быдмин и велӧдчин Семуково грездын, да? Да. Емдін район. Емдін районын, да. Помалін сэні школа, сэні? Кӧжмудорын школаыс миянлӧн. Да. И помалін сійӧ зарни медальӧн. Да. Зарни медальӧн. Ӧні велӧдчан медводдза курс вылын Сыктывкарса вӧр институтын. Да. Бур. Вот. А нӧшта на арнас тэ вӧлін Москваын. Ветлі. А мый сійӧ вӧлі сэтшӧм торйыс? Сэн вӧлі всероссийская олимпиада, став Россияса олимпиада, кыдзи чукӧртчылісны, ну, уна сикас войтыр, национальность, быд сикас войтыр. Быд сикас войтыр. Просто Россияас олӧ, да? Да, вот. И мен сійӧ ветлӧмыс сэтчӧ зэв ёна кажитчис, унатор выльтор тӧдмалі. Ме думысь, и миян республикалысь унатор тӧдмалісны найӧ. Но вомтӧ кӧ пӧдсаӧн эн кут. О, и сэтшӧмыс во, мен тупса вӧлі, быть вӧлі колӧ мыйкӧ шуны, мыйкӧ висьтавны. Вот. И тэ сэн национальнӧй паськӧмӧн? Да, мен. И ставыс сэтчӧ? Ставӧн вӧлі национальнӧй паськӧмаӧсь. Миян открытиеыс вӧлі Совет Федерацияын, сэтчӧ официальнӧ, сэтшӧм торжественнӧ, ставӧн чукӧртчисны, и ставӧн вӧлі аслас национальнӧй паськӧмнас. И, ну, быд пӧлӧсыс, ну, кодлӧн... Ну и кутшӧм сӧмын Россияыс абу, да? Да, зэв интереснӧй, сэтшӧм ставӧн яркӧй, сэтшӧм насыщеннӧй, ну, синмад шыбитчӧма паськӧмыс ставӧн, зэв, ну, мича вӧлі мероприятиеыс. И тэ сэні олимпиадаыс кутшӧмкӧ венласьӧм вӧлі, да? Ме гижи. Вермысин мыйӧнкӧ? Эссе. Ага. И куим тема вӧлі сетӧма, мен сійӧ куим тема, ну, колӧ бӧрйыны, гижны эссе. И устнӧй частьыс вӧлі колӧ, ну, представитны ассьыд республикатӧ, презентация, ну, не быть республика, верман даже ассьыд сиктӧ, район, ну, мый кӧсъян. А тэнад мый вӧлі? Ме перво висьталі, ну, кыдз республика, район и аслам отгӧраӧдз вои, и, ну, Семыков йылысь, вот сідзи. И ещӧ вӧлі колӧ висьтавны кывбур роч кывйӧн и коми кывйӧн, перевод. Ага. Сійӧ вот ставсӧ оценивайтісны, ну, ставыс сідзи бура коли. Нормально? Да. Эн бӧрас вӧв? Нет, менам, ну, абу медводдза места, но призёр. Вот. Бур. Ну, вот видзӧдлы, недыр на олан, кыдз шуасны, унатор нин аддзылін, да. Но тайӧ, наверное, бур. Вот, кор эм позиция, ме кӧсъя уна тӧдны, унатор аддзыны и унатор вӧчны. Вот сійӧ позицияыс кӧ эм, а ме чайта, мый тайӧ позицияыс сэтшӧм и эм. Сідзкӧ, сідзи кутас ладмыны олӧмыс. Ме чайта. Но мед тэнад, кыдз шуасны, унатор кутас артмыны. Вот, мый ставыс лоӧ бур. А, и кӧсъя шуны аттьӧ, мый волін миян передача вылӧ. Тіянлы аттьӧ. Да, а телевизор видзӧдысьяслы нӧшта ӧтчыд тӧд вылӧ уськӧда, мый талун миян студияын вӧлі Екатерина Матвеева, Сыктывкарса вӧр институтысь велӧдчысь. Став бурсӧ.